Bon apremidi, ser internot. Mersi e bienveni dan lemision Mo Dakor ar Sanzman e lor Rising Ocean. Kouma ou kone, se enn emision ki nou pe fer dan kad de lakanpagn elektoral pou eleksion ki pe vini dimans 10 novam 2024. E kouma boukou dimoun pe dir, probableman sa eleksion la, li parmi bann pli inportan apre eleksion 1967. Kifer? Parski, sanble-t-il, sa dernie 5 an la, dapre boukou bann analiz, dapre boukou bann dimoun ki pe koze, pe explike, bann dimoun ki dan lapolitik ou mem dan lasosiete sivil, ki d'une façon ou d'une autre kontribie dan lasosiete, zot dir ou ki depi 5 an, finn ena enn terib erozion de nou demokrasi a plizier nivo. Par exanp, yer nou ti ena lansien DPP e osi Senior Counsel, Met Satyajit Boolell, ki ti komant enn tipe sur, zisteman, Moustass Leaks, ki finn enn tipe met lepei dan enn sok total. Se pa selman lefe ki finn ena enn intrizion dan lavi prive de bann dimoun, de bann sitwayin, me osi de bann ot personalite, bann profil politik, kot ena bann konversasion ki pe et difize, me osi so konteni ki ti tre, tre troublan. E nou pou rapel, dan bann bann sonor ki finn release, nou kone finn ena osi lavwa bann zournalis, bann konversasion ant, par exanp, Alkiz Ramdin e mem Jagdish Jaipaul. E tousala fer tou dimoun reflesi e konpran dan ki sosiete ki nou ete, eski nou an sekirite, eski nou dan enn leta sirveyans e ki tip de secrecy enn dimoun ena, diskresion enn dimoun ena, sirtou ki nou kone ki bann zournalis, antan ki profesionel, ena boukou bann linformasion ki zot partaze, ena laproteksion de sours, ena bann dimoun ki zot a risk si zot pe denons bann kiksoz ki vreman bann inzistis ki ena, bann maldonn ki ena, bann movez gouvernans ki ena, ou mem bann krim, probableman, e li kapav met lavi enn zournalis an danze e mem tou sitwayin an danze. E zisteman, zordi nou pou get enn tipe laliberte dexpresion, osi seki nou apel freedom of information, e dan ki kad e kontex ki bann dimoun di media, ki le katriem pilie de not demokrasi, zot pe opere dan nou Lil Moris. E pou nou diskit lor enn size ki tre inportan e sansib e de tre, tre ot inportans, nou ena leplezir pou akeyir lor nou plato pou lapremier fwa Naren Jassodanen, ki enn zournalis, sirtou ki fer boukou bann lartik o nivo zournalism danket. E nou kapav dir ki se enn kikenn tre respekte an se sans, e enn vre plezir pou akeyir ou se matin, Naren Jassodanen. Mersi pou avoir aksepte. Mersi Aswin e mersi a Rising Ocean e bonzour a tou lemonn. Mo bien kontan, mwa osi. Mo osi premie fwa, anfin, deziem fwa, premie vinn kom invite. E mo ti bien kontan koopere dan bann diskision, bann deba ki pe avoir lie, parski kouma ou kone, mo pa pe kapav ekrir la, parski mo'nn sispandi par mo anplwayer. Wi, ok, vwala. Toutafe. Mersi, Naren, malgre sa kontrint la, ou la, lor sa plato la. Donk, avan nou rant inpe dan le vif di size, Naren, e li inportan kitfwa dimoun kapav konpran enn tipe lavi enn zournalis, rol enn zournalis, e dan ki kontex ki enn zournalis li opere, sirtou dan enn mond zordi nimerik, challenging avek teknolozi e tousa, dimoun pe kit enn tipe papie, lekritir. Explik nou enn tipe rapidman, Naren Jassodanen. Wi, nou trouve depi avan Covid, dimoun pe lir mwins. Seki, anfin, pou mwa e pou boukou personn, mo trouve li pa tro bon, dimoun aret lir, parski kan dimoun lir lagazet, zot mem pou anvi lir liv, e zot pou anvi aprann osi, tandi kan ou ekoute e ou zis gete, ou inpe pasif, ou pa fer okenn zefor. Donk, li ase domaz e tris ki dimoun inn koumans al plis lor bann zafer media, e san lir, me apre Covid, linn bes boukou plis, hein. Lavant inn bese, me kwaki dimoun lir lagazet lor internet, lor web, me li malere ki parfwa, mwa, mo pe remarke dimoun pe vinn, eskiz mwa lexpresion, pe vinn inpe pli pares de zour an zour pou lir, zot lir enn tigit, zot fatige. E kontrerman bann dimoun, parski mwa, bann dimoun ki kontakte mwa, bann lekter, ki mo apel zot bann gran lekter, se bann dimoun aze e bann dimoun bien kiltive e edike, hein, bann ansien direkter, bann ansien minis, mem bann om de lwa. Me malerezman, mo trouv pou, an ki sans lapres ekrit, Be, le problem, se ki la, lapres, manier li pe ale, zot mem, zot pe met lapres ekrit dan trou. Petet apre nou kapav koz sa, si ou le. Wi. Sinon, Naren Jassonanen, ou pratik sirtou zournalism d'investigasion. Nou kone se enn travay tre penib, enn travay ki demann boukou zefor, boukou sakrifis, me ou rely osi boukou lor bann linformasion, kan nou koz osi proteksion de sours, whistleblowing, et cetera. Dan kontex ki ou finn opere, eski ou not kik sanzman apartir ki ou ti demar ou karyer e kot inn arive zordi? Lor bann sours, ou le dir mwa la? Wi. Wi, bon, amezir mo ekrir bann lartik, ena dimoun, mwa, e pa zis mwa, hein, ena bann koleg si, enn de koleg si, ki dimoun fer nou konfians, sirtou si nou ekrir ansam, e zot kontakte nou, zot pa per, dousman, dousman, zot vinn, zot les nou konn zot idantite, e apre zot vinn preske kamarad, zot fer nou konfians. Korek. Bon, sa, bann konfians la, li pran letan, hein, pou gagn konfians enn sours. E parski boukou, kan mwa, mo viktim, kan mo ti travay State Bank, de enn zournalis ki ler li gagn linformasion, li al dir, li al get, dir, wi, alepok. Ena Rama Valayden, tou sa mele ladan, me sa enn vie zistwar. Donk, pou gagn konfians, pou mwa, donk, mo sours, se le pli inportan. Met koup mo likou si mo pa pou koze sours. Zame. Petet mo kapav dir sa ek mo enn sef ki mo bien. Wi, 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 sa bizin proteze. Se le pli gran devwar d'enn zournalis. Malerezman, la, mo trouv enn zournalis inn ekrir gramatin ki lasours, bizin fer atansion, nou bizin get zot motivasion. Me depi kan nou get motivasion enn dimoun? Dir mwa enn sel fwa, se dimoun pena, bien rar enn dimoun anvi koz lor enn size, me toultan enn dimoun pena enn motivasion. Se pa li pa kontan sannla, se pa li kontan sa, li donn linformasion. Depi kan nou demann motivasion dimoun? Ki sa bann zistwar bann zournalis pe rakonte aster la? Bizin konn motivasion dimoun la, se zot pe dir sa pou dir pa tro fer konfians Misie Moustas. Me se pa inportan. Linportan, nou bizin kone ki li pe dir. Konteni. Ki nou pe dir, ki so konteni. E se pou sa ki mo, ou kone, ler sa inn eklate, mo remark enn zafer. Mo pa ti res boukou zour pou travay ziska mo sispann. Ler sa inn eklate, e nou tann dir ki petet bann esanz sur WhatsApp osi inn intersepte, nou pa kone, hein. Mwa, dapre mo lanket, lamazorite ti call normal. Pa ti ena WhatsApp, ti enn de tousel inn mintenir, mo pa sir. Bon, ler sa news la inn eklate, mo sours inn arete net. Tegn. Mo pe dir ou, ek mo bann kamarad si. Dimoun arete koze. Sirtou si ou ena enn sours dan gouvernman. Fini. Mo panse la, li pou enn problem la. E li pou vinn enn problem pou lagazet, parski bann sours pa pou rod koze. Dimoun pou per. Ankor si ena enn gouvernman ki persekit bann dimoun ki donn linformasion, bann whistleblower. Me aster si le zournalis limem dir, nou bizin lanket lor sours la. Me ki pou arive? Ferm lagazet la. Ou konpran? Se sa le problem. Me ou pa santi osi, Naren Jassonanen, ki rien le fe ki ena lekout, ki deza enn intrizion dan lavi prive, kelkepar. Mo dir, si nou pas enn, nou met enn premie rido la, li deza enn ofans pou ekout tou dimoun, Naren Jassonanen. Mo dakor ar ou. Me mwa, mo pe dir la, get sa gran zournalis ki apel Yvan Martial, li dir enn zafer la. Se mwa, mo pena okenn problem, mwa, je dis toujours la vérité. Me se vre. Me mwa, ou kone, me selman le problem, se kom zournalis, mo pe koz ek enn sours. Fode pa bann la kone li, li pe koz ar mwa. Sa le problem la. E nou bizin protez zot, epi, donk, ler zot fer sa intrizion la, mo pa dakor, se vre. Mo pa dakor, me mo pou dir ou ki'nn arive. Sa sistem la, li pa enn sistem ki ninport ki kapav gagn sa. Enn sistem etatik, e mo koleg Audrey Harel, li fek fer rapel sa dimans dan so podcast, ki nou ti aste pou 1.1 miliar an 2017. Kouma Pravind Jugnauth vinn lor pouvwar, sa se enn sistem avek bann Izraelien, Verint. Apre, li dir ki ena enn lot sistem ankor fek la, Patsol de Lind, ki kapav intersepte. Pe zot inn aste sa. Donk, se Leta ki inn aste sa. Se Leta pou ekout swadizan teroris, mo pa kone ki ti ena teroris, ek trafikan de drog, mo pa kone konbien trafikan de drog zot gagne, pou ekoute. Me alafin, sa inn retourn kont zot. Zot pa konn servi petet. Me sa inn retourn kont zot. Ou kone kan ou fer ekout, li parey kouma mo pe dir, ler ou gagn komision lor enn travay, kan ou gagn bribe. Pa donn resi, nanye sa. Me ekout, se parey. Li pou dir li ekout, li pa pou ranpli dan papie, li dir, 2 er, 3 er, mo'nn ekout Ashwin, 3 er, 4 er, mo'nn ekout Naren, fer enn rapor, fode pa. Pi bannla fer seki zot anvi. Lapolis fer seki zot anvi. Be la la, ki'nn arive. E nou pa, pa mwa ki pou al sagrin, inn al ekout zot, non. Me li bon mem, nou'nn konn boukou zafer. Wi. Kan nou get, ena enn kikenn ki inn dir sa dan enn meeting, mo'nn ekout sa, li dir kan enn kikenn pe montre ou lalinn, wi, ou pa get dimoun la, ouswa levan ki pe montre ou. Quand le sage montre la lune, le sage, ouais, se regarde le doigt. Get lalinn la. Samem ki pe arive la. Le konteni ki ena, dan bann konteni ki ena, Naren dir sa la mem, mo panse tou dimoun inn soke, sirtou an term de cover-up, an term de konplo, nou trouv enn konversasion ant minis, ena mem komiser polis, ena kot pe demann pou mem medsin lezis, li tre, tre grav a sa nivo la. Ou kone, malerezman, mwa, mo pe travay. Ena de dizenn e de dizenn dartik danaliz e de resers a fer avek seki nou tande. Mem li 5 minit. Mem li 5 minit. Par exanp, ou dir mwa, ou'nn koz ar mwa, le medsin lezis. Ou gete ki li dir? Li dir, "Wi, mo al laba enn kou, mo bat sa enn kou, mo bat de, mo ena de otopsi pou fer, mo bat sa vit vit, mo vini." Pi ki otopsi bat vit vit sa? Pa bat vit vit sa. Ou bizin analize, get bien. Amwin si ou kone, ou kone, enn medsin lezis inn sonn mwa lerla, li dir mwa, "To kone, anfin, enn otopsi pran omwin 3 er tan, 4 er tan." Li dir mwa, li tann dir li bat sa vit li. Me kifer? Parski li fini kone ki li pou mete apre, edem pulmoner, se pa bann zafer koumsa. Se pa enn swiside. Samem li pou mete, se pa are kardiak. Pi, zis lor sa, enn ta pou ekrir lor la la. Komie lamor ki'nn gagne? Komie dimoun? Mo pe pran depi Kistnen la, mo pe koz Kistnen, komie koumsa? Hein, la, ena enn kes pe al lakour, mem li kes la pe al lakour dan anket zidisier lor Juliette la. Li pe fini dir, "Wi, nou ena tou papie." Bon, ou ena pa tou papie. Me lekour nepli la. Papie, se ou ki ti fer. Ou ti dir tou korek. Kouma pou al trouv laverite? Li grav. Eski ou santi osi, ou kone, ou'nn sit lamor Kistnen, nou rapel ki enn meurtre ki makiye an swisid. Me bon, Kistnen, li ti enn high profile case, parski li enn azan politik. Me qu'en est-il de bann ti dimoun ki o ba de lesel? Nou pran Juliette, par exanp, enn kikenn ki li pena kontak, li pena okenn pwin politik, li pena lemwayin, li pa kapav gagn bon avoka. Me ki kantite dimoun inn kapav pas dan sa moman osi penib e difisil la, et viktimize e tortire, nou kapav dir. Nou rapel osi finn ena bann video de bann tortir de lafors polisier. Nou pa dir tou polisie ki koumsa, nou kone ena kelke ki fer sa, ki bred galoz, kouma nou dir li. Me se justice denied, nou kone dan enn sosiete, li tre, tre grav. Be, apar bann bate, petet bizin al get tou bann kes kot bann inn pandi. Wi, inn pandi, ena ek lavabo, ena ek tiyo. La, dernieman, inn gagn kes la. Martin Gall. Personn pa koz sa. Mwa, mo ekrir enn lartik la. Mo ekrir enn lartik, avan, mo pa kone si sa form laparti de rezon ki'nn sispann mwa. Mo'nn dir ki li, mwa, mo ti pe anket lor sa lamor la. Ou kone, Bruno Lorossi ti fer bann revelasion lor sa, boug la, li ase grav. Ler mo ekrir lor la, mo tann dir pankor fer, so kont-otopsi a ete fe. Me pankor donn rapor. Pourtan, lagazet fini dir, kont-otopsi konfirme ki li'nn pandi. Me boug la pankor ariv dan so pei mem la, dokter la. Li pankor ariv dan so pei. Me sa, se la dezinformasion kriminel. Sa, se de la dezinformasion kriminel. Les parents sont désemparés, sont en colère. Ou konpran? Sa, se grav, sa. Sa, kan enn bann zournalis pe vinn konplis aktif de cover-up, sa, li grav, la. Sorry, me la, li grav, la. Ou kone, la pou Kistnen, Kanakia, lapolis pa kapav fer li konfians. Ou kone sa. Ah, sa, se le zournalis pe ed pou repann bann fos nouvel, par exanp, pou dir li ti swiside. Ou konpran? Mwa, enn zournalis, li vinn dir mwa, de fwa, "Naren, li'nn swiside, aret dir sa, li'nn swiside." Mo pou kapav dir li kan bizin, mo pou dir li tou. Kisannla tou? Kisannla dir li vinn dir mwa sa? Bizin kone. Ou konpran? Me ena boukou a dir ladan. Me erezman, inn gagn ek sa bann tep la, la, nou pe aprann boukou zafer. Nou pe aprann boukou zafer. E toutafe. Mo panse ki tou dimoun, zot soke par rien lefe ki zot, nou finn toultan tande kouma Nawaz, mo pankor dir li, mo pa finn dir li, nou ti krwar li dan fim Hollywood, Bollywood, me li existe dan lavi reel ki pe rekord dimoun, lerla pe servi li dapre bann, kouma zot trouv konvenab dan bann nivo ki pe soz. Sinon, kan nou get osi sa lepizod de Moustass Leaks, sa sezon 1, sezon 2, ankor pe vini, ena enn bann sonor ki'nn release zordi, kot nou trouv enn minis avek enn ansien minis ki pros di pouvwar, enn ansien depite. Ansien depite, vwala, e ansien depite, ki pe koz enn tipe lor sitiasion ekonomik. Donk, se enn ave de tay, alor ki nou trouv dan tou bann meeting, tou dimoun pe dir, di gouvernman sortan ki le pei va bien, nou fer krwasans, nou konn minis de finans ki so pozisionnman lor la. Me nou trouve ki de dimoun ki, zot, dan zot konversasion, zot pe dir ou ki an tout konfidans. Lasitiasion ekonomik, wi, wi, li alarman. Parey kouma mo dir ou, Ashwin, dan ti video la, il y a beaucoup à écrire. Mwa, enn koleg fek fer enn resers ase rapid, parski li tann bann la pe dir, pe koz enn fet, mo krwar enn fet tamil, Gudi Padwa, e mo zot fer enn ti blag tou lor la, mo trouve. Me li inn al fer enn resers, li kone kan sa inn koze. Fet la ti tom enn samdi, donk tel lane, li fini kone. Savedir pa ti, li dir mwa pa ti dan soz sa. Pa ti dan Covid. Probableman 2022. Donk 2022, sitiasion pa bon. Me le minis ki ti pe fer li, hein? Ena zournalis ti pe dir, mais le ministre a parlé avec le sourire. Ti pe flat li tou fizikman. Tel pwin ti ariv bann, pe arive, bann fason ki nou pe idolat bann minis. Li dir le sourire du ministre, hein, ki dir tou bon. Me la ki nou aprann la? Sitiasion pa bon, ekonomikman, finansierman, non, li pa bon. Ou le donn nou lalis, tou bann konpagni ki an defisit, mo krwar Adil Ameer ti donn tou. Enn fwa li donn lor bann konpagni ki an soufrans, e mem zot, mem zot bann fon pansion, tou an defisit, tou, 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 tou an defisit. Kouma pou fer sa? E li mem vinn dir, e kan zournalis vinn dir, wi, li bon, li dir, pa kritik minis la, dir li bon. Dir Silverbank pena okenn problem, pa mank 8 miliar. E Banque de Maurice, ena okenn problem. Kifer inn gagn deviz, inn rod deviz, kot, ki deviz nou pe servi pou inporte, kot inn gagn sa deviz la, non, pa poz kestion. Kan zournalis pe vinn fer sa, pe la, li pe vinn lakonplisite aktiv de boukou de koripsion, de tou la, hein. Donk, ou pou dakor, ou depar ou ris pase dan le zournalism, ou pou dir ki zordi finn ena mem enn form dintruzion, de politizasion dan le mond zournalistik. Definitivman. Sela mem ki pe pick and choose. Definitivman, Ashwin, e mo ti pe dir sa lot fwa la, ek ou lot konfrer, se pa telman le gouvernman ki nou bizin blame. Li, li pou met lame, li. Ce sont les journalistes. Mo pa pe dir tou zournalis, hein. Par exanp, kot mwa, mo konn boukou bon zournalis. Ce sont les journalistes eux-mêmes qui pratiquent l'autocensure. Zot ki lafot. Kifer, swa zot tro per, dan si zot per, zot pa bizin fer sa travay la. Zot al fer responsab de kominikasion dan enn firm. Pa vinn fer zournalis. E lezot, zot fer sa pou bann lintere personel. Mwa, apre, mo pou koze kan bizin, zour bizin, mo pou dir. E parfwa, ena zournalis ki an bonn volonte, me so sef inpoz lor li. Inpoz lor li, dir li non, pa dir sa. An retour, ou krwar lagazet la ki pe gagn piblisite oubien pe gagn lanons? Non, li, li pe gagn lintere, li pe gagn pake zafer. Li grav kot nou arive la. Li tre, tre grav. Mo pe redir ou. E ou bizin kone kot nou enn lagazet kouma fonksione. Ena zot, zot pa konn ditou, nou zournalis nou ekrir. Ena bann ki nou apel les petites mains, bann dimoun ki deryer, bann sef dedision, laplipar bann madam, zot cheke si bon. Zot, zot al pran le risk pou pas lartik la. Zot, zot bizin al sey konvink le sef pou ki lartik pase. Hein? Konbien fwa le sef blok sa bann lartik la? Li dir non, fode pa pase. Bann insiste fer pase, zot, zot debrouy zot, zot fer pase. E kan si zame, par exanp, lafer Kanakia ou Kestern ou Silverbank, inn trouve ki nou ti ena rezon, zot, zot pou signe dan bann gran editorial, zot dir nou, nou fer sa. Anfet, zot ti rod blok sa lartik la. Sa bann ti madam ki les fer san zot risk la. Zot, nou pa pou konn zot ditou, pa pou konn zot. Zot ki tik tou, ki ede pou fer lartik la, ou pa pou konn zot ditou. Sa bann la, li, li pou gagne a tou le kou, li. Li pou gagne. Ou konpran? Donk, nou bizin konpran bien dan zournal. Zournalis la fer lanket, li ekrir. Apre, se enn dimoun ki korize. Se sa bann dimoun ki korize, ki sa dimoun ki deside ki pou pas sa la. Epi la, dan tou lagazet koumsa, hein, pa zis kot mo ti pe travay. Epi, ena enn sef, li, li pa fer nanye, li. Nek li vinn gete, ki li kapav tire, ki li pa kapav tire. Enn zourne, pa, la li aktif la pou lemoman, parski li an plin kanpagn la. Li pe donn tou la. Me sinon, li pa fou nanye li. Li vini, li dir, non, sa pa tire, sa pa tire, sa pa mete, sa pa mete. Parfwa, pou nanye. Ou konpran la? Se ki inportan. Ena enn pake, sa se lame invizib. Ena enn pake la, bann ti lame invizib ki zot, zot travay deryer. Nou bizin kone ki zot, zis zot pran risk. Donk, paret ki li tre, tre inkietan, larenn dan kad ki zordi, enn zournalis, li bizin opere, sirtou kan nou koz zournalism d'investigasion, kot li ena boukou bann kiksoz, bann dosie ki d'intere piblik, ki ou pe esey amene, ou pe esey amenn de lavan, ou pe esey revele. Sinon, nou finn trouv osi, ena sertin bann konfrer zournalis ki ou ena, ki finn enn tipe, anfin, mo pa kone si nou kapav apel sa enn form de crackdown, me zot finn perdi zot travay. Nou pe koz la de Mervyn Bitton, nou pe koz la de Axel. Ramdin, Axel Chenet, plizoumwin enn tipe ou mem. Wi, enn tipe. Ki konsta ou fer ou de sa tandans, de sa pattern ki ena la anver bann zournalis ki enn tipe vokal, kouma dir, si nou kapav dir sa? Me sel pattern ki mo trouve, nou pa aksepte pou fer seki zot dir. Mem avek Mo Saeb, ki pe dir. Wi, Mo Saeb osi. E ena lezot osi, hein, zot, ou pa tann zot, ou pa konn zot, zot ti diskre. Anfin, mo ti diskre, me la, wi, donk, mo ena lokazion, me bann la, zot pa aksepte, zot krwar dan seki zot fer. Ou konpran? Par exanp, Axel Chenet, mo kone, ti pe fer lanket lor bann sekter offshore. Wi. Hein, sa inn fer dimal par la, e kikenn, ou konpran la? E Rolon, nou rapel. Rolon, konbien zafer, konbien inn fer? Lor State Bank, hein, ou konpran? Be sa inn fer mal par la. Be, mo pa trouv enn zournalis, aster, ena enn lagazet pe ankor fonksione, hein. Mo pa pou sit so non pou tansion sa, e li pe ankor fonksione dan, an tout indepandans, nou kapav dir, petet enn sel, hein, ki, epi, ena enn ebdo osi, me mo pa krwar, e pa pou res boukou letan ankor, hein. E sa, se lafot de bann ki pe diriz lagazet la mem. Zot les enn minis dir zot, "Salut, cher ami, to kapav fer sa enn kou?" Nou gagn mesaz la tou, hein. Se koumsa. To kapav fer sa, kifer lopozision pa'nn poz tel kestion? Tu peux voir ça un petit coup, en français, tu peux voir ça un petit coup, salut, bye. Me si enn minis pe dir ou enn direkter ki pou fer, me fini. Eski, anfin, mo sey fer enn tipe lavoka di diab, eski ou pa santi ki zordi, avek ena bann presion komersial pou diriz enn bwat mediatik, li kout boukou larzan, boukou resours, boukou lafre? Non, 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 mo aret ou, Aswin. Mo pe dir ou taler la, nou bien konsian lintere komersial e lagazet dan difikilte. Pourkwa mwa, kan mo al ekrir, mo trouv par exanp enn sipermarse pe donn piblisite toulezour, pou mo al ekrir kont li, si enn zafer la pa grav, mo ena enn responsabilite kanmem, mo pou ekrir kont li, tan ki li pa grav, hein. Wi, wi. Me la, mo pa pe dir ou lintere de lantrepriz la. Mo pe parl ou de lintere personel de sa bann dimoun ki donn nou lord la. Zot bann koronpi, otan ki bann minis ki zot sipozeman kritike. Zot ti pe gagn lintere personel. Se pa le zournal. Si le zournal, mo ti aksepte. Mo gagn bann reprimand parfwa, selman nou kritike, nou perdi piblisite. Kwake zot pa sipoze dir nou. Zot pa gagn piblisite, zot gagn piblisite, nou get tonal sa arete. Mo dir, ale korek, korek, mo pa pou kritik ankor. Mo dir, mo tap enn kou, fini, mo pa pou tape. Evidaman, korek. Me la, se pa sa la. La, se diferan la, se de la koripsion pure et simple. Donk, li kler ki enn zournalis, li bizin integ dan tou le fason, li bizin kapav filtre, li bizin kapav, fode pa ena filtre, li bizin kapav fer so travay an tout indepandans. Osi, zordi, Narendra Jashonadain, nou trouve nou dan ler nimerik, lateknolozi e tou sa. Eski sa fer ki ena enn presion, d'une part, lor, nou kapav dir media tradisionel, lor zournalism tradisionel, ou ti pe dir boner ki dimoun zordi zot lir mwins. Me kanmem, dimoun zot enn tipe lor internet, lor portab, et cetera. Eski sa pou fer ki le zournalism tradisionel, kouma nou ti konn li, papie, lagazet, li pou kontigne Wi, kouma mo dir ou, mo pe trouv li malerezman pe bese. Sirtou, ou kone, lagazet kot mo ti ete, li finn al viktim enn boykot. Fode pa zis bann lagazet pou gagn kas. Hein, mo pe koz, kouma dir, enn anplwaye la, hein. Wi. Bon, nou gagn kas, ek piblisite ki anons, e le pli gro pourvwayer, se le gouvernman. Nou aret gagn sa depi plizier zane. Se pa lafot de ki? Se lafot d'enn dirizan mem, kot mwa. Li toultan, li montre li ostil avek enn gouvernman, me kan enn gouvernman fer bien. E mem kan li vir 180 degre, li al avek le gouvernman, pa'nn gagn nanye, li gagn petet personelman, me li pa'nn gagn nanye pou lantrepriz. Donk, si nou pa gagn piblisite, si nou pa gagn lanons, se vre, li pou difisil. Dimoun lerla bizin lir lor web. Me nou, dimoun pa pou lir boukou. Li pa parey. Me nou bizin sey, anfin, mwa, mo pa kone si mo pou kontign metie la, me bizin sey adapte, me kan ou ekrir, ena analiz ki ou fer, ki, par exanp, ou pa kapav fer kan ou pe koze, par exanp. Kwaki se posib. Toutafe. Zordi osi, Naren, Josuelanen, kan nou get enn tipe, ena bann nouvo media ki lanse enn tipe, bann media online, mo pe koz enn tipe la de Informers, Libération, et cetera. Rising Ocean, mem enn media alternativ. E ki ou lopinion lor sa bann media enn tipe ki, paret-il, zot li lib? Ah, mo trouv sa bien pozitif, okontrer, mwa mem, pou pran mo telefonn, inn gagn de mwa, enn mwa de sela, mo'nn apel enn ladan, mo dir li, "Bravo, to le sel ki ena kouraz pou al get sa boug la, pou pran enn deklarasion ar li." Mo dir li, "Mo pa trouv personn. Okenn gran zournal pa'nn amene." Aster mo dir li, "Ah, gras a twa, gras a sa interview to'nn pran la, nou, nou pou al travay lor la, aster, sorry. Wi, wi. Nou bizin travay lor la." Dir mwa, "Be kifer zot pa'nn avoy zot?" Mo dir, "Mo pa kone, pa mwa ki deside." Mo dir, "Aster mwa, mo pou bizin travay lor sa ki twa to'nn extract, twa to'nn gagne. Mo pou travay lor la, mo pou analize." Me li koumsa, mwa, mo trouv zot bien fer, hein. E zot al partou, zot filme, zot pran deklarasion. Me se zot, me lezot tou tetanize, tou parey, pena, ankor la, sa kote skandal la. Mo pe dir ou, Ashwin, ek sa problem moustas la, me ena de tonn e de tonn a ekrir desi, a ankete. Koute, mem si dimoun pa lir lagazet. Me normalman, nou lagazet, depar nou, nou gagn drwa al poz kestion, esey ekrir, nou tir bann pis ki lerla repran, lerla li vilgarize, lerla ki sa. Me la mem la pe fini blok nou la, oh. Wi. E osi, kikfwa enn mo lor MBC, Naren Josuelanen. Wi. Eski li vo lapenn ena deba ou dan le kontex de zeleksion zeneral ki pe vini, probableman, paret-il ki ena le sanzman ki pe profil li a lorizon. Donk, ki konsey ou, antan ki enn zournalis de karyer, ou kapav donn enn prosin gouvernman, ki manier pou remedie a la sitiasion pou ki ena lindepandans de la MBC e di mond zournalistik dan so... Wi, non, premierman, fo pa kone vreman si pou ena deba, mem kouma ti pe trouv deba ant bann prezidan Le Pen e, sipa, Macron, mo pa krwar enn deba fas a fas, hein. Sakenn vinn dir so zafer, mo pa kone si ena deba, mo pa krwar. E MBC, bon, li, se le pli gran exanp kot media pe kontrole. Kone, an Frans, par exanp, e bann televizion ek radio ki pa prive, zot, zot pli indepandan. Ou pou gagn sok, radio, sa, FR3, tousala, sa ki Antenne 2, sa ki vinn soz aster, zot, zot pli indepandan. Par exanp, sa ki prive la, zot, zot pli depandan, zot tro depandan lor bann lintere prive. Wi, zot bizin bann, BBC osi parey. BBC osi parey, an Angleter. Me Moris, li pe donn enn move exanp. Kouma mo get, be, li pe fer propagann. Li kler, li fer propagann, fer d'une façon outrageante, e malerezman, sertin zournal pe fer parey. Me MBC, si nou get bien, li finn toultan preske koumsa, hein, se enn koze, kouma dir ou, ki, anfin, li enn tipe grotesk, me nou kone ki kan gouvernman sanze, be, ou ena, zot osi sanz zot palto. Zot sanz zot palto. Wi. Donk, ou santi ki kapav, la, alafin, pou ena enn volonte, e ki manier kapav redres, eski pou kapav mem dres MBC la enn zour? Ou kone, ena dimoun pe dir, pa vinn dir, par exanp, pe dir, ena mwa stab, mwa, mo MSM stab, mo enn premie minis, zot tou respekte mwa. Me mwa, mo dir ou, li inpe tro stab la, hein. Samem ki permet sa bann problem la. La, nou pou gagn, si nou pou gagn enn sanzman, pou ena MMM, pou ena Travayis, e pou ena Rezistans sirtou, e ND, pou ena bann diferan, li pou pli bon. Mo panse si enn pe abize, lot pou ena, pa pou ena sa tout pwisans ki ena sou Jugnauth, ki se li ki desid tou. Le beau-frère, le médecin, l'épouse, desid sa, twa to fer sa, dan lakwizinn, hein? Pa pou ena sa, espere. Ou konpran? Me lerla mo panse, zot bizin trouv enn manier, parski si MBC pou fer sa, li pou kapav pa dan lintere zot tou dan le gouvernman. Mo espere. Si nou ti trouv enn sanzman an 82, 83, mo krwar. Eleksion 82, 60-0. Ti met enn boug apel, mo bliye so nom la, non, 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 non. Enn lot boug, li bizar, li pa fer lontan, li pa fer lontan, li ale li. Apre nou revinn mem sistem. Me soz la, nou bien bizin. Parski sinon, ou kone ki arive? Petet li pou enn soz, blessing in disguise. Me la ou, kouma ou, Rising Ocean, dimoun pou get sa plis. Wi. Sirtou si ou fer internet gratwi, me dimoun pou tay MBC, donk ou bizin met inpe fim zwe parfwa. Mo dir pou ena tou tip lodians. Wi. E letan pas tre, tre vit, Naren, ou pou konstate, e... Ah bon? Letan pe pas tre, tre vit. Kitfwa nou pran enn ti vole politik, biensir, si ou ti pou dakor pou komant inpe lor la. Nou kone dan kelke zour pou ena lezeleksion. Wi. Bann zournalis, zot ena enn rol tre inportan dan, anfet, bon, gid lopinion piblik kelkepar, atraver bann lartik, et cetera. Ou ki ou pe trouve pou sa eleksion la, ou finn swiv telman bann eleksion, ou finn ekrir telman papie, kan ou get latandans lor terin, le bilan du gouvernman e Lalians di Sanzman, bann program ki zot finn prezant zot manifes de 60 paz, enn seri bann mezir, kot zot dir, oh, priorite, li res laserte de lavi, mo trouv enn trans inportan, sinkiem dan zot sink lax, lor lanvironnman, kestion ladrog, kestion osi problem sur lasekirite, lazistis ek tousala. E ki ou pe trouve ou, Naren? Mo pa pou fer, riske mwa fer okenn pronostik, parski on ne sait jamais. Kwake mo trouv ena enn for mouvman pou sanzman, me seki mo kapav dir ou, sa dernie 10 an la, dan tou le domenn, hein, ke se swa respe de la vi prive, respe de la liberte, dan parlman, ou gete oumem, dan parlman kouma inn deroule, e ke se swa lekonomi e le finans. Mwa, mo dir ou, ou dir mwa enn sel soz, enn sel institision ki pa an defisi la. Petet zis MT. Ou kone kifer MT pa an defisi? Parski ena 49 poursan pou Franse laba. Zot pe vey o grin. Sinon, sa osi pou balie. Wi, wi. Tou, tou, kas, tou, partou defisi la. Nou dan enn sitiasion difisil, e pou lanvironnman, mo kone zot bien, sa neseser. Me se pa enn minis lanvironnman ki nou ena. Se enn minis petet le kontrer, li plis interese pou fer betone, et cetera, et cetera. Se enn katastrof, hein. Bizin enn sanzman, omwin pou sey kone. Mo panse bizin enn sanzman pou kone, parski apre ou kone, ti pli grav, ena krim ki pa'nn rezoud. Pa enn, pa de, plizier ena. Wi. Hein, a komansman Kistnen. Be sa, nou bizin konn laverite. Si sa gouvernman la reste, zame nou pou kone. Wi, toutafe. An term de bann kiksoz ki tre inportan osi, nou finn trouv enn zizman pending lor lafer de SIM card. E Naren Jassodanen, nou kone zordi ki sa osi, boukou dimoun pa ti pe dakor ek sa zafer pou tir foto, pa zis bann aktivis, bann dimoun ki milit pou le drwa a la liberte de la personn, me osi bann sitwayin ti tre, tre retisan a sa nivo la. E, me kanmem, nou trouve li dekoul de bann rekomandasion di komision danket lor ladrog. Kan nou get enn tipe zordi, sitiasion ladrog, eski ou inkie antan ki enn zournalis ki lor terin? Ah wi. Ou kone seki nou ekrir, hein? Li tip of iceberg. Nou konn boukou plis. Me nou pa kapav ekrir parski pena prev, epi ase danzere. Me mwa, mo kapav dir, ena enn organizasion ki pe tolere o pli o nivo dan komers de ladrog, hein. E nou pe inport, bon, kanabis, li pa enn hard drug, nou pe inporte aster. Konpran sa. Nou pe inport sa depi La Réunion, oubien depi South Africa. Li vinn enn biznes likratif pou dimoun ki pe inporte. Li parey kouma komers. Donk, avan, ti ena enn pake planter, zot ti pe gagn zot lavi, aster, ti tou, aster zis enn de inportater, parmi petet Franklin, ki ti pe gagn kas lor inport li. Li parey kouma plant legim osi. Sou sa gouvernman la, mo fek rankont enn boug la. Li ti ena enn inportater ki pe inport legim an vrak. Bann legim ki plante Moris, hein, li inport sa. Me li gagn boukou kas. Li, bann ti planter mor, ler li gagn boukou kas. Li ena boukou komision osi. Parey pou gandia la. Me lezot ladrog, mo pa, me kouma ou pou, si ou pe les, Ou pe get lot kote, bato pe rant par isi, kouma ou kone si ganza sa oubien eroin, sa oubien sintetik? Ou konpran? Leta est un peu responsable e pou la, pa selman par neglizans, mo pou dir, pa neglizans, li pli grav ki sa. Parski ena bann inportater, ena bann gran trafikan ki pe gagne. Donk, mo trouv sa bien, bien grav. Ti kapav regle problem la fasil. Wi, sa se, li parmi bann gro problem ki nou kapav dir ki nou ena dan nou pei. Sinon, Naren Jassodanen, an term de sekirite nasional, hein, nou trouve ki, e nou pe al preske ver lafin de lemision, dan le kontex di komiser de polis. Nou get laspe legal, nou get laspe moral, laspe legal, nou kone li enn tipe konplike pou, kouma dir, al anklans enn destition o komiser de polis. Me lor enn laspe pirman moral, ou pa panse ki le komiser de polis ti bizin step down ou le Premie Minis, antan ki responsab de la sekirite nasional, ti bizin kapav inpoz lor li pou li ale, ou Bien sir. Le sekreter di kabine, li mem le plis, li mem ti bizin fini dir li ale. Li ve dir, li ve dir fos. Dakor. Kan soz ti ale, Dayal ti ale. Kan minis, ena ankor minis ti demisione. Ena zame trouve li koupab. Me la prezompsion ete kont li. Wi, wi. Pi la prezompsion telman for. Nou pa dir li koupab, nou. Nou dir li ale pou kapav fer lanket. Wi, wi. Me kifer li pa ale aster? Ou bizin poz lakestion. Kifer li pa pe ale? Eski ena kiksoz kont bann la? Oubien si li ale, lerla pou donn kredi a tou moustas, lerla zot pa pou kapav dir, be li fos sa. Me lefe li dan enn sistem, kot, mem an plin eleksion, kot pe bizin konn enn boug ki nou kone, inn fer bann krim, e ki li dir, nou MSM, li pe dir, nou defann. Mo krwar ou rapel dan enn, li dir, nou bizin soz MSM, nou bizin protez MSM, hein? Be, ala sitiasion kot ete, malgre tou sa bann revelasion la. Li dir, wi, nou bann adverser inn bien tap lor nou, la nou gagn, la nou... E sa, se enn lot, ou kone, enn lot zafer, ti interesan. Kifer li tenir koumsa, sa soz la, Safe City la? Ou kone, se enn proze le pli ser ki ena, ki fer sa. Kifer li pe dir li ankoler? Kifer? Ou bizin poz lakestion. Parski, pa bliye, se lapolis ki aste sa. Se lapolis ki fer kontra. Wi, wi. Mo pa pou dir ou plis ki sa. Donk, si zot fer enn zafer ki pa bon, mem pa pe servi, mo pa dir ou sistem la pa bon, sistem la bon li. Pa servi, parski enn pake features pa instale ladan. Wi. Li ankoler akoz bann la inn aste sa, akoz bann la ti pe, Duval, par exanp, ti pe kritik sa. Li ti pe bez li, ou konpran? Wi, antan ki lider lopozision, ena boukou PQ, ena boukou bann kestion ki souleve lor la. Sirtou nou rapel ki ena bann footage dan leka pou Kistnen ki pa'nn gagn ziska zordi. Ki ti kapav vreman ed a Quatre Bornes, e lakolonn a Telfair, inn tire, tou sinpleman, inn anleve. Wi, wi, sa, enn lot zistwar pou sa. Letan pas tre, tre vit, Naren Jassodanan, e kitfwa mo ti pou demann ou pou konklir, e ou ki ena tan dexperyans dan lemond zournalism, de ki manier ou santi ki nou pou bizin enn reform o nivo pou, kouma dir, relans lakonfians di mond zournalistik, pou ki tou dimoun kapav oper dan enn fason tre koeran, dan enn fason tre, tre zis, e ki nou kapav sirtou gard enn lekilib ant linformasion e, biensir, letik e lazistis. Nou bizin sanz dimoun alatet. Sinpleman. Ena dimoun ki Pa premie dimoun ki pe met lanfaz lor Ena dimoun, ena bann dimoun mo kone ki ena toutafe laposibilite de dirize e ki zot onet. Ou kone, ena dimoun dir, li va get enn avoka. Li dir, mwa, enn bon avoka sa, hein. Li malin, li. Mo dir, non. Twa bizin get bon avoka la. Twa bizin get avoka onet. Parski li, se tou enn ka sivil, li pa vann twa. Pou sa osi, aster mo pou dir ou, alatet dan zournal, bizin dimoun onet, integ. Lot la, la kapav malin, li kapav ekrir franse, kouma dir, Molière. Me si li pouri, tou sekroul. Se sa ki inportan la, dimoun onet alatet. Kouma dir, ou le dir, ce sont les hommes et les femmes qui font les institutions. Nou bizin Bien sir, bien sir. de bonnes personnes à la place. Bien sir, bien sir. Pou nou kapav respire. Ouais, ouais, ouais. Voilà. Voilà, mersi, Naren Jassodanan, pou sa antretien ki ou'nn done lor Rising Ocean la, lor mo dakor ar sanzman. Donk, eski a la fin de la zourne, ou Naren Jassodanan, ou dakor ar sanzman? Non, an fet, li bizin sanze de tout fason pou kone, mo pa pe dir, me parski mo'nn tro trouve, mwa. Sirtou antan ki zournalis, mo'nn tro trouve. Ki, Mwa, mo viktim. Hein, bon, me mo bizin... Viktim de ou integrite. Non, wi, mo viktim, bizin trouve, bizin konn laverite lor boukou zafer, ki mo trouv boukou, boukou dimoun viktim. Tou telefonn mwa, dir mwa, pou kiksoz, mo dir, normal, si gouvernman sanze, nou bizin met presion pou kontigne. Ou konpran? Vwala. Vwala. Mersi, mersi Naren Jasodanand, zournalis ki ti, pou so pasaz lor plato Rising Ocean pou lemision Mo Dakor ar Sanzman, kot nou finn koz enn tipe otour de laliberte dexpresion, laprofesion de zournalism, enn tipe zordi, kot li ete, kot li sitie li, sirtou an ler nimerik. E biensir, nou kapav dir an twal de fon, le Moustass Leaks, bann bann sono ki ena, bann revelasion, bann konplo o some de Leta, e li tre, tre sokan, me osi atint a lavi prive. Donk, nou retrouv ou biento, ser internot, pou enn nouvel emision de Mo Dakor ar Sanzman. Pa bliye share sa video la, pou nou tous enn maximum lodians, parski li fer a tit pedagozik pou ed ou pou pran ladesizion, biensir. Nou pa la pou dikte ou, me nou la pou gid ou pou pran ladesizion dan lekad de zeleksion prezidansiel. Mersi a Yannick e Patrice, tre, tre, ki finn tre, tre kolaboratif a lateknik, Stéphane Guyard, Anne-Marie e Amina Paul osi ki dan lekip de Rising Ocean pou larealizasion de lemision. Mersi e a biento, ser internot. Bye bye.